Flower base gamit ang panit sa mani. Be, tanaw na to ni. Okay. Una, magpaburot daw og balon. Tapos kana, imong hulmaan og lingin. Sige. Larga. Oh. Ipangpilit na niyang mani. Panit sa mani. Ano ra? Oh, di ba? Sayon ra kayo. Tapos, awa na. Ay, buton na yun. Wow! Amazing. Oh, tapos, unsa naman po ni? Hikot siya o kuan. Forward na to gamay, be. Okay, yarn. Yarn. Yarn, ginsa na yung yarn, gigunting. Okay, gunting. Hali ate. Ay, anak di ay. Selby pabitay-bitay. Oh, gipintala na. Gipintala na. Sige, larga. Wait na man, gold lagi nate. Human na. Awa na. Nanay butangan nanog. Unsa man eh? Ay, lampshade. Okay na idea. Tanawa. Gipatuyok-tuyok murag disco ball. Okay pod. Nice idea. Haha.